nap tu puni the. Now we are going to have a Christmas fish dinner party. Ngan sina ta pakai the. Pau kanei. Pau, pau nei, pau lau mei, pau nei. Re nei. Hei rui na aniu tuang Longsai Baptist Church tuang pastor the. Hello. Hawai the, hawai the. Ling. Kalan. Kana tu tu na. Ei, di na. Bai tam. Hoi, kana tu tram kina. Tu tram. Tha. Ha. Cham John. Birthday boy. Chi, chi, chi. Ntu mong bai the. As, ntu mong bai ti ke. Malu? Ntu mong bai he. As. Kom dan ni ra ni. Hei rui na Christmas tuang chairman the. Kai mai, kai mai. Am pang nam na ni. Rui ma. Ma kai ni na tu bang ai the. Dapa, wai dai. Che, pai gai ni tu bam he. Pai lung gai mai. Benji, tu thau ta, tu gai dai. Rui pai. Jala, Jan. Hawai di si. Ui, thani nang ni ku thum a. Ni ku thum. Lo. Gan. Jana. Guay dai. Hei rui pam atuang best friend. Wane, wane. Hei tu ngai thi si. Hei tu ngai the. Wai da. Pui. Chu mai, pai. Ncham. Tu gai dai. Mama. Anta ta kani thai tho. Chalo. Chalo. Lagu da. Ching. Aunty. Tatpui bam thui khou Khrista rui zaylou ni. Tatpui bam thui khou Khrista rui zaylou ni. Chicken liver. Hallelujah. Christmas chairman le secretary the ya. Hei ruina aram Nungchei Baptist Church tuang assistant pastor de tau. King sin ta bam ta. Hello.